Усинск, Сосногорск да Ухтаын олысьяс мӧдӧдісны миян боечьяслы гуманитарнӧй отсӧг. Вайисны сёян-юан, тепловизор, квадрокоптер да лекарствояс. А нӧшта небӧг да челядьсянь письмӧяс. Спасибо жителям Республики Коми за предоставленную помощь гуманитарную, за поддержку морального духа бойцам. Враг будет разбит, победа будет за нами. Сэк кості аттьӧалана кывъяс ыстісны миян боечьяс, кодъяс ӧні служитӧны Херсонскӧй обласьтын. Налы тшӧтш вайисны гуманитарнӧй отсӧг да эмбур, мый вывті ёна колӧ тышын. Видза оланныд, Коми Республика олысьяс. Зэв аттьӧ тіянлы, мый ті ставсӧ тайӧ сетінныд вот. Июля вот локтіс только вот гуманитарка. Зэв ыджыд аттьӧ фонд «Добрая республика», коді миянлы зэв ёна отсыштіс, вот аттьӧ наяслы зэв ыджыд. Особӧй аттьӧ вот маскировочнӧй сетьяс вӧчисны. Кулӧмдінса район, вот вӧчисны маскировочнӧй сетьяс, ная, аттьӧ, ная киӧн вӧчисны ставныс. Ставныс вот вӧчисны вот вручную. Зэв уна просто ыстісны, ну, як тут даже вот ещӧ, наверно, як тут во джын точно, наверно, тырмас воюйтнысӧ миянлы. Но точно тырмас, мыйла сэтшӧм ёна отсалӧны. Ми вермам ставнысӧ. Мыйла ті отсаланныд. Тыл, главнӧй тылыс бур вӧлі кӧ. Если тылыс эм, ми победитам. Аттьӧ зэв ыджыд.